Herkese merhaba. Asumancı Mutfağı hoş geldiniz. Bugün kuru öksürük için iksir gibi bir tarif hazırladım sizler için. Öncelikle bir çaydanlığa ihtiyacımız var. Çünkü katacağımız keki öncelikle 10 dakika demleyeceğiz. 1 yemek kaşığı keki çaydanlığıma alıyorum. Üzerine ise 400 mililitre kaynar suyumu ekliyorum ve kekiğimi 10 dakika demliyorum. Demleme sırasında kaynatmayı kullanmayacağım. Ağzını kapatacağım ve 10 dakika bekleyeceğim. Kekiğimiz demlendi, suyumuz da biraz ılıklaştı. Diğer malzemeleri üzerine ekleyebiliriz. Hemen kekiği içinden çıkarıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı süzme balı ekliyorum. Tepeleme 1 çay kaşığı toz zencefili ekliyorum ve karıştırarak tarifime devam ediyorum. Yine 1 çay kaşığı zerdeçal ekleyeceğim. Zerdeçal da öksürüğe oldukça iyi geliyor arkadaşlar. Yine tepeleme 1 çay kaşığı da zerdeçalımı ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Bilindiği gibi karabiber de öksürüğe oldukça iyi gelecektir. 1 çay kaşığının ucu olacak kadar karabiberimizi de yine ekliyoruz. Son malzemem ise limon. Çayımı ılık bir şekilde tüketeceğim. Tüketmeden önce karıştıracağım. Çünkü diğer malzemeleri de içmem gerekiyor. Önce karıştırıyorum. Fincanıma, bardağıma çayımı alıyorum. Ve 8-10 damla olacak kadar limon suyumu ekliyorum. Sabah akşam olmak üzere 2 çay bardağı, toplamda 2 çay bardağı kullanabilirsiniz. Göğsünüz yumuşayacak, kullanılmış, denenmiş bir tariftir. Hepinize afiyetler olsun, şifa olsun efendim. Peki bu çayımızı kimler kullanabilir? Özellikle alerjisi olmayan kişiler kullanabilir. Çünkü zencefil alerjen bir maddedir. Hamileler, çocuklar ve yaşlılar tarifimizi kullanmadan önce hekiminize başvurmanızı önemli rica ediyoruz.